الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله. Om. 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 Oi. Ayo nak, jagolah, oi. Oi. Ha. Antu urang aia lah, ayo. Mancari apo ko, kalau iyo ayo ko? THR. Nah. Ha, mandilah, mandi, mandi. Capek, capek. Mo, capek, capek, capek. Lai sigap dek. Jadi, ko masak apo jo pe ayo tahun ko, Bang? Om Ilas. Om Ilas? Ha. Abang Gi. Abang Gi? Satu kaki bola. Oh, ma Bang Iat. Oh, Marina. Ah, iyo. Dulu bapo biaso urang tu, tahun dulu? Banyak. Banyak? Ha, iyo. Jadi kini mau dinang lu pokok be, ko bangkik wak ko. Ha? Ha. Ado lupo dia. Ha, apo? Umak Om Rizky, Umak Unga, Ha. Umak Mibal, Ha, tu? Umak Habib. Habib mano? Ramadan, nan viral lah. Oh, Habib Ramadan. Nah, jadi pokok awak pai wak saigo ko mawang lu sodo. Pokok awak jadi ujuang tombak aia, iko jadi umpan tibo kan, peluru. Pokok dapek THR. Nah. Nah, mo. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. Om. Ah, iko tio apak kawan ayah, konco ayah dari ketek sampai godang. Anturangnyo, pak polisi nyo ko. Ah. Ah. Pokok kalau jadi polisi tu, urang apak ko bisuak. Dong urangnyo. Ah. Jadi dari zaman SD, Ah. Oh, ko kawan tu. Ha. Salolok, samakan, apo, inyo ko namo Ipet Agen. Ha. Namo apak ko Ipet Lua. Ha. Dek Lua namo dek apo nyo? Ha. Tinggi di lua. Iko Ipet Agen, apo namo dek Ipet Agen? Ha. Tukang ngapo? Mak comblang ongkir, pakai agen. Ha. Nah, lah urang punyo apak tu nyo. Ha, apo so pertanyaan wang leh? Itu kayak raya laki-laki. Ayo, itu namanya laki-laki dulu tu. Ha, laki-laki bulu lah. Ha. Ha. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر. Assalamualaikum. Duduk, duduk, duduk siko dulu. Ah, astagfirullahaladzim. Nah, kini wak etong leh. THR nan dapek dek wak ni, ya. Hui. 50. 150, 110, 280, 290, 300, 380, 400, 2000. 400, 2000 THR wang saiko. Ah, jadi piti THR waang dapek ai ko 400, 2000. Iyo. 452 ya. 452? Hah? Oh. Oh my God. Oh, cubo tengok dia. Kato solek-solek gila. 50 dia. Oh, itu ke senang, eh. Jadi, 452, ya. Saya ambiak buku dulu samo pena. Ambiak barang dulu. Astagfirullahaladzim, memang gawat anak ni. Bacatat suluah sana. Jadi, 452. Ah, lah. Awak pai tadi, ya. Wak bangkek kosong tadi. Jadi, kini wak etong leh modal awak. Lah. Ah, modal awak tadi yang partamo, boli minyak Honda, 25.000. Lah. Sudah itu, nyo kan pai tadi mah, angin Honda agak kurang enek kan, batambah angin gua. 2.000 tadi tu. 2.000. Nah. Sudah itu, di kodai tadi, apo minum tadi tu? Ale-ale atau torpedo? Ale-ale. Ha, ale-ale, bapo tadi ciek tu? 1.000. Nah, 1.000. Ah, sudah tu, ado boli bakso tadi mah, Ki. Nah, bakso bapo cucuak tadi tu? Tigo. Tigo, 3.000 tibo urang, ya. Nah. Apo so tu tadi, ya? Pengeluaran awak tu, modal awak. Ni pitih ayo pakai sodo tadi, buko? Hah? Ado so dia. Apo so tadi, leh? Kok ayah ombol? Oh, ombol ya, kok ayah tadi? Ombol, ya. 23.000 so tadi tu, ah. Oh, apo so pengeluaran awak tadi tu, leh? Ah, apo tadi? Ado mintak sumbangan di jalan mah. Ah, tapi caya pakai, Bang. Ah. 5.000 so tadi tu. 5.000. Ah. Tu apo so tu, leh? Abih so tu. Cubo nang pandang apo so tadi, leh? Ado balanjo-balanjo tadi, leh. Aleh, boli marcun colok. Ha. Tigo papan nang boli so tadi tu, ah. Marcun colok. Kan, ya? Tigo papan 15.000 tu, ah. Ha. Apo so, leh, ah? Ado bakso, cucuak, ale-ale. Ah, biaso ndak ado ni. Tambah angin. Ah, itu so tu. Jadi, itu yo so tadi ni, ya. Wak total leh pengeluaran awak 25.000 tambah 2.000, 27. Au! 8, 31, 31 tambah 23, 54, tambah 5.000, 59, tambah 15.000. Berarti pengeluaran awak 64.000. What? Nah, dikuang 452. 388.000 leh pitih THR waang. Ye, pitih waang leh, 388. Urang lo. Jadi, pitih ko lah 388.000 leh. Lah, lah bakolun modal awak, bah. Pitih ayo tapakai tadi. Jadi, kini pitih banyak mah. Nyo waang lo mogang leh, ilang beko ko. Ibu lah so mogang, ya. Nah. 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 Bia bengke ibu ya. Kucing lo mah. Awak dapek THR ibu lo mogang. Ya. Hah? Pak, pagi kan anak bayi ya?